Guys, mulai jelo ni, guys. Kita jok Bukit Daun-Daun. Dari tante karing. Tante Tuaq Marza. Oh. Belum lagi, geng. Hari ini kita akan ke Bukit Daun-Daun, sekaligus Bukit Puncak namanya. Kita tunggu, apa nama? Explore bukit baru tuh. Saksikan terus channel Didi Putra, oke? Saya Dande nih. Tori sama Ogi dan kawan dari Lombok Barat. Oke, terus? Kemungkinan mohon sepeda motornya dia itu rusak atau nggak tahu. Agak lumayan jauh kita ini sama dia. Ditelepon nggak diangkat. Jangan lupa subscribe. Di, berembe? Salah pelengkak lawang sebenarnya nih. Dengan kanan jalan aku jalan loncat. Pol-pol, pol-pol. Gila ini. Lanjut. Lanjut. Yang penting jalan. Gas. Oke. Hujan-hujan gas. Darah arah mentelah. Beda nih. Balon Lawang. Kita menuju ke puncak Geranak. Ngopi dulu, ngopi, ngopi. Isi stamina. Kemana kita? Ke savana. Laguq hujan. Salah pelengkak lawang. Betul, di bawah pelengkak lawang kan dulu neng kanan. Ini betul. Sugul, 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 sugul. Hujannya sudah reda, tinggal kita berangkat. Baru jam 2.30. Dulu, Cuk. Loket dulu. Kita lagi daftarkan diri. Lihat dong, Kak. Iya. Ada tak berkurang dah. Selamat perjalanan. Ada satu harian, ada hari. Boleh, ha? Oke. Doa dimulai. Semoga selamat lekas pergi pulang. Lambaikan tangan, oi. Dah sampai mana? Ini baru awal, Cuk. Kita mau naik nih. Oke. Let's go. Let's go. Woo. Baru nyampe tanjakan pertama. Dan nggak ada bonus, Cuk. Semangat. Dan daun, dan daun. Nah, jalurnya. This is Wistram, bro. Oke. Betisnya makin beleq ya. Mantap, mantap, mantap. Bal, hah? Gimana? Masih. Lumayan. Nah, itu balon, Cuk. Ikuti terus Didi Putra, oke. Salah jalur deh. Kita udah sampai ke pertengahan nih, guys. Ya, begini sudah Savana Daun-Daun trekkingnya. Kalau mau ke sini, hubungi nomor yang di bawah. Oke. Kalau kita temani atau gimana, boleh. Oke. Dengan senang hati. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share, guys. Nyampe mana, Bro? Berapa ya? Baru 20%. 20%. Masih landai, Bro. Aman. Cuman kita takutnya hujan. Pas kedi ruang ke bukit, ke bukit padahal. Jujur lagi. Biar bukit itu malah. Apa aranan? Selusur tua ti. Lelah ku ketuan Toni. Kari sekeq kok dia. Anyem biye deh. Malik belok ke kiri, malik ke kanan. Ndot mah hoki ngotot dah. Selusur tua ti. Kita mereka bukit. Oke, istirahat pertama. Halo. Semangat, Bro. Ayo aneh rue, mbe bene laiq ngelampaq-lampaq te arah. Ngelampaq kembe pelelah diq doang. Aku kabur gara-gara kau tersuruh anu ipan bebek. Balik bapak. Enggak, bukan ipan bebek. Baru tersuruh kau leq bare arep sampi. Milen anu teperamong ke aku sing suruh. Dik bani. Sembarang kali ya mau. Andongan apa mau ni? Ada kuntadah nih ya. Ya, betul. Trek, trek niki. Trek, trek aman, trek aman. Trek aman. Jalur aman. Tuh lah. Halo guys. Oke, sudah nyampe. Petak sandal pupaq meneq nih, ratean nih. Oh, penoq kayu, Bro. Halo, baik. Misal mah teka tuan, tinggang laloq no ni kan. Ndaq baik milu lemaq. T, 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 T. Tuan dang. Gare-gare ogi pokok inti. Gare-gare ogi. Oh, aneh deh. Gare-gare ogi inti ya. Nih rue nih, no. Nih rue no gini. Lamun ndaq tanya lapor. Buronan. Setan. Buronan. Oke. Berembe? Ya. Lumayan. Lumayan asik. Masih nunggu hujan, Cok. Mungkin karena kau sedang cantik-cantiknya, nya. Ngempaan. Meong puluh ampak bae. Kakan nela. Nela. Terima gere gini tuh. Ini minta ketian di puncak. Di kekentan. Komporan dong ke puncak. Ente. Ente. Baru nyampe, udah pasang tenda, lalu kita masak-masak. Masak nih kopi andalan kita kalau ke gunung. Mantap. Kita cari kayu, mana batiknya? Batik. Cari kayu dulu. Kopi tau nyeduh doang. Enggak. Kocok-kocok ragi endah. Ragi ada yang tahu. Ya, Mai. Mama aja endah. Ya, aku ambil ragi, ragi kebalu, ragi bedari. Halo. Berembe rasen? I like it, this one. Berembe rasen? Jimat muncak. Lanjau. Berembe rasen? Mantap. Berembe rasen? Woi, Dik. Berembe rasen? Aku kakak. Apa? Kakak. Maaf, maaf. Maaf, maaf, maaf. Kangen dia. Anu, mie instan. Kance sambal bawang. Hah? Nih. Pokoknya nyesel mene jok dandan daun ini. Apa aran? Dan down. Telu kali. Dan down. Mai harus mendokte, Bapak. Inci ni. Ditinggal. Wah, ai. Sepeng lah kan. Pokok ai di. Bila le berugaq kesenyum kena leman jauh. Tahu ke memang mau bersih mandi cerita. Dia kita perubahan. Dia keman be muni wanda ni dan diri. Ayo tanya diri ni. Dia kita keglowingan.